Guys, thokang in hung thoh mang gam diu hite. Kimu thei tapoi. Imut jong um thei tahih e, guys, ve ven lai ho. Thokang amul le lai ho ho, slab kisun ahilou jeh ahi poi ahi. Ahi ti in tauve. Thokang tam val jeng ahi. Chong kimut ding ta hite ahi. Boi tai. Imut thei tapoi. Athang in pon akisil jeng vangin. Imut thei tapoi. Adap vang hi dap ana vot thei, thova hi vang ahi. Boina khat hi thokang tam val jeng ho lai hi. A ceiling khu ahom ahi, ahi bu ahi chu. Slab akisun a ahile thokang lou ihal jongle hui pot lou. Athokang lou nama kona mi thi thei uva, ahal jongle ahom um jeng na bu ahi. Ha? In thah kahol kit diu te, guys, aboi mong mong jeng hiti pia pi hiti jong. Ama tho ei khat, kangkal na. Net kidol le. Keina vang hi adang complain um hih lai, ceiling umlou toh. Ahom jeh a khu a na. Ana ma nom tho hi chu hi. Ama nom tho hi a. Boi ding lou chu vang thokang hiti hat jeng ho. Thokang beng in kama thah jeng tauve. Hithei tapoi. Mul jeng e thokang, bapre. Pi jong le taona khat iga man diu ham. Tua hi jinglang thailang le ikhat, thokang net kicho a kidah ding kingaito lou le aboi e. Hilou le vang hiti pia pi. Tunjan a hiti kigih khovah le tam kihe thei te. Ahahsa tai. Taona khat ga mang u te. Ipi hijongle guys, taona khat ga mang u hite. Jinglang thailang le houbung lamkai ho kikou nan tin jong tuni lha a ding a chun in thah lutna khat jong akinei in. Hijeh a chun taona khat man ding hi kanom in, ipi hijongle taona khat ana mang u hite. Taona khat mang u ta. Kan cha ga sum chai u. Nge hijongle tuma taona na. Pathen lungset ichang uvin, Pathen in eingailu uvin, Pathen in eipeuvin, tun jong damsel in, chonlut uvin, boina le hahsatna imacha umlouva, hiche lai in thah lut thei dinga eipeh jeh in, Pathen chu thangvah in. Tun ivet na ahile, thokang ho atam lheh jeng, atam lheh jeng. Ahinla ipi thu jong, Pathen in dam hung gunei thei, eipeh thei, gunei thei, akona eihoidam thei ahi, tima, taona thule, sanga, sanga chu ana chen, hi, lhagao phalou, nahatna, nagi, thei hi, jong Pathen in, tahi, chu jouse chu, Pathen in, chu jouse chu eihoi galpeh uva, thei ding, Pathen koma, jinglang phailang jongle, Evangelist pu, Pastor pu, ama jong, lamkai ho, khat chu, guys, tu a chun taona kahin mangchai tauvin, ajeh chu tuni lha a dinga hi keiho insung hin taona khat chu kaga man u ahin, ajeh chu tahsan chate ahiuvin. Hiche hi Kolgam ahin, adeh in Hindu ho le beh lah ahi jeh in. Hiche hi in hi hoitah, vet dingin hoitah, phatah ahi jongle, seithei ahipon, masanga, thilha sanga ahilouleh, hise gaose, lhagao boh vop chenna in jong ana hithei ahin, tengle, gul le tang, sihmi chenai ho busahna mun jong hithei ahin, mihem ma dinga danger tah jong hithei ahin. Hijeh a chu ipi hijongle tuni lha chu keiho insungin, taona damsel a Pathen in eihoidamna diuva chu taona khat chu kahin man u ahin, jinglang thailang le chulai kaumnau houbung lamkai ho adeh a pastor, evangelist, amaho jong chu taona mang dinga kikou tho ding ahin, ipi hijongle kigot kah a chutia chu keihon taona kahin man u ahin, ipi hijongle taona hin thil jouse abol thei jin, adeh in tua hi boi kasah pen hi, kakichonlut nau hi adang hi, aphamo pon, aphasoh gei in jong anommo deh pon, amasa a toh te dinga vang chun aboi thim thouvin, ahinla, tua aboi pen hi thoukang hi atam lheh jengin, thoukang ho hi, kithoh theilou ahin, kasei banga chu ahom aum jeh in, thoukang lou ihal a hijongle aphachom lou tobangin aumin, hijeh a chu ipi hijongle Pathen in lha sanga ahihen lang, ganhing gunei thei in ipi hijongle, Pathen hatna jal a chu hiche ho jouse hoidal ahi ding chu, kinep aumin, kinepna jal a, tahsan jal a chu taona, kihin mang ahin, damsel a, kakichol diu chu kakinep nau ahi jengin, ipi hijongle, jinglang le ana kimuto kit tau hite, damsel a, ahiloule boi le hela tujan kakichol thei uvam, ahiloule thoukang ho a kona kakhovah hel jeng uvam ti chu jingkah lang tengle ana kiheto kit tau hite, nabonchauvin ana mangpha tauvo. Bye bye. Bye bye, bye bye. Athang jong ahin mu tai.